Мехкан куьйгалхочо дечун реза хиларца социал машанашкахь комментареш язъе аьлла юкъаозийна Нохчийчуьра хьехархой. Уггар хьалха иштта комментареш йита езаш ю регионан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан посташ бухахь. Оцу тӀедилларна тӀехь терго латторхьама гезгмашин беттан 29-чу дийне кхачале школаш тӀедожийна, белхалойн инстаграмерчу, телеграмерчу аккаунтех лаьцна хаамаш карлабахар дуьйцу Нохчийчуьрчу дешаран системерчу Кавказ.Реалиин хьасташа. Бинчу балхах аьлча, язйинчу комментарийн чулацамех, церан дукхалех, иштта социал машанашкахь жигара хиларх гӀуран баттахь кехаташ хӀиттош, кӀошташкарчу дешаран дакъошка информаци дӀакхачо декхаре бина хьехархой. Нохчийчоьнан хӀара керла практика яц. Позитиве комментареш язъе мехкан куьйгаллех лаьцна бохуш, хьехархошна тӀедожийна ца Ӏаш, бакъоларъяран органийн, кхечу меттигерчу бюджетан организацийн белхалошна цхьаьна ду тӀедиллина. Цунах лаьцна оха дуккхаза а яздира. Оцу агӀор болх тӀечӀагӀбар декхаре бина Нохчийчоьнан Ӏедалхоша, социал машанашкахь жигаралла ледар ю аьлла Кадыровс латкъам бинчул тӀаьхьа. Масех бутт хьалха Соьлжа-ГӀалахь дӀахьочу кхеташонехь дира цо цунах лаьцна дӀахьедар. Магош йолу комментареш язъярна тӀехь жоьпалла дитина Нохчийчоьнан куьйгалхочо мехкан зорбанан министрана Дудаев Ахьмадана, хьалхо и болх беш иза хиларна билгал а доккхуш. БӀаьста бюджетан организацийн белхалоша латкъамаш бира, бертаза маьждигаш кхуьйлуш еш, Украинехь тӀом бечу эскархошна тӀера ламазаш дан бохуш. И хӀума лелош ду Нохчийчохь аьхка дуьйна, хаам бора Кавказ.Реалиин хьасташа. Нохчийчоьнан куьйгалло иштта пайда оьцу хьехархойх, кхечу бюджетан белхалойх харжамашкахь дуккха нах хилийта Ӏалашонца, Ӏедалшкахь хӀиттийначу митингашкахь Кадыровна муьтӀахь хилар дӀагайта. Царех цхьаъ хӀоттийнера кху шеран чиллан беттан юьххьехь Соьлжа-ГӀалахь. ХӀетахь бюджетникашна, студенташна тӀедожийнера нохчийн бакъоларъярхочун Янгулбаев Абубакаран Кадыровн критикан доьзална дуьхьал кхайкхинчу митингехь дакъалаца. Цул совнаха, хаамийн гӀирсийн информацица, Нохчийчуьра бюджетан организацийн белхалошна тӀедожийна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеш бухахь йолчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фонде хӀора баттахь ахчанаш дахка. Шайн интересашкахь бюджетан белхалойх пайда эцарх лаьцна хӀокху видео тӀехь гулйина информаци бакъ яц олу Нохчийчоьнан Ӏедалша, я тергамза юьту.